tahun kemarin, banyak hal yang aku lewatkan. Andai punya mesin waktu, ingin rasanya mengulang waktu ke tahun kemarin, biar dapetin promo dari PLN. Tenang, ada promo semarak awal tahun dari PLN. Tambah daya hingga 5.500 VA, cukup bayar Rp202.400 dengan pembelian token minimal 50.000 atau pembayaran listrik di aplikasi PLN Mobile.